ADC area no Nagar Panchayat khlainani rwya. ADC no Nagar Panchayat khlai manglak. Hai to choba cholinai. Chini choba mwthakya. ADC elaka no Nagar Panchayat khlai manglak. ADC elaka no Nagar Panchayat khlai manglak. ADC elaka no Nagar Panchayat khlainai rokno chwng huchiyar. ADC elaka no Nagar Panchayat khlainai rokno chwng huchiyar. ADC no Nagar Panchayat khlai manglak. ADC elaka no Nagar Panchayat khlainani rwglak. Thwi nakhe thwi rwnai ADC area no Nagar Panchayat khlaiya. Thwi nakhe thwi rwnai, phan nakhe phan rwnai ADC elaka no Nagar Panchayat khlainani rwya. Hai to choba cholinai. Chini choba mwthakya. Choba kotor cholinai. Tini bisingo ADC elaka no Nagar Panchayat khlaiya naimano withdraw khlaiya hwnkhe chini choba mwthakya. Choba kotor cholinai. ADC elaka no Nagar Panchayat khlai manglak. Kwthang tongsak ADC elaka no Nagar Panchayat khlainani ya. O takhuk rok sisade. O bukhuk rok bachade. ADC elaka no Nagar Panchayat khlaina naimano dati dati phai chwng kasunani bangwi ADC no Nagar Panchayat khlainani rwya. Chini logi phaibai de. ADC elaka no Nagar Panchayat khlaina naimano kasuna bagwi chini logi phaibai de. O takhuk rok sisade. Chwngno nasigwi ta tongde. Joint declaration rinani bagwi phaio je o je hatlangjakmani committee. Kintu ADC authority borokno je chithi rimani, mo mo elaka ani ADC elaka kwlaio himani, obono deny khai borok notification rikha. Tini oro wngkha without consult to ADC authority. ADC authority bai kono consult khaiyawi oro ADC authority ni mungno dakha, chwng joint team khaio hinwi. Hwnkhe ADC authority bai nwng consult se khaiyawi nwng bai khe joint team khai mankha ba? Nwng to khaiya. Hwnkhe mo tinini andolon no omono rosarinani kaisa kosol khaimani se mo kwlaio. Hwnkhe obono saka, nwng mono usposto khai phaidi. Nwng ADC ni NOC da nakha, no objection certificate nawi de omo declaration khaikha o Nagar Panchayat khalainani ADC elaka no khobwi. Hwnkhe ADC authority jeta borokno chithi rikha, mo mo elaka ani ADC elaka kwlaio with map soho khai rohorkha. Kintu obo bo borok deny khai, tini obo notification khaikha, aboni bo kunu jobab kwrwi. Hwnkhe ta kaisa kok wngkha, chwng nugo, protekta andolono, protekta Tiprasa andolon khaikhe tamo joto Tiprasa officer rohorsinai, Tiprasa police rohorsinai, Tiprasa, Tiprasa bulai thun, walai thun hinwi rohor. Non tribal tang officer phaiya oro, non tribal tang police officer phaiya. Sir, je tamo khelamo? Je DM notification rwna, a DM pho phaikha sir tini. O DM phaiya ko, oro tabuk nukjak phaiya ko bo. Phaiya. Bo no hearing ni dino protibad khaikha. Chini omo joto thangwi protibad khaibaikha. Bo khwnaya a dino. Baikhe bo khwnayawi wngkha khaikha. Aro kaisa ekta fake ekta aro team thangkha. Borokni kokno khwnayawi notification baikhe rikha. Oro parani borokno o notification hoi toni, o notification bai riya borok. Gopone. Sompurno. Sir, tamo sorojontro tongwi mano, ungkulukgo omo hai gopone. Abo khe sabo tamo SDM, mane alka jaga training ri tongo. Tangwi training ri tongna sa boro notification kha khai kala kha, ar training kha alka jaga. Authority ni SDM khe SDM phaina nangna nai, with DM phaina nangna nai. Sir, oboni yagulo DM bai malai na da? Obo DM phaikha oro chwng DM bai malai, DM se oro ma phainai. Tangwi chwng DM ni oro thanai, DM oro ma phainai. DM ni aro onek bar thangkha. Oroni joto chini civil society theke, bibhinno rajnoitik dol theke bono memorandum rijak kha. O memorandum ni kunu gurutto rikha bo? Important rikha DM? Tini bo bono omo, o somosya no sristi khainai. Tini bo jodi omono hostokep phaikha, tini o lama kasujak glak khamo. Borok hoirani wng glak khamo. Sompurno government omono porikolpito bhabe o somosya no sristi khlaio. Omo sompurno government dayi moni bagwi bono o somosya no sristi khaio. Omo kosole kai ADC no chikon rinani bagwi, khosor rinani bagwi, ADC ni map no tebo khosori chikon tete khainani. O Bisramganj ek somoyo mo ADC elaka tongmani, Bamfront ni somoyo mono tini general elaka khaijakha. Mung swlaijakha mo, Lenama hati tongmani Bisramganj khalaijakha. Kwbangma Tiprasa rokni jaga jera khas tongmani jor purpok nahajak baikha. Tai bwswk sojjo khlainai chwng. Oro rajnitik ya, tini rajnitik flag kwrwi oro. Oro joto Tiprasa tini phaio, bongni ha sekjakmani bagwi. Ang bo Tiprasa wngwi no phaio oro. Tebo phai tongo Khwaini. Teibo phai tongo West ni, borok kwbangma phai tongo oro tini o choba o wngkha logi rinani bagwi. Omo chwng kunu din wngkoi maya. Sorkarni bwkhaktwi je kaisa protinidhi dol phai sokphaimani, bo tamo asas ri kwlangkha sir? Borok tabuk je notification, joint je declaration tumani abo taisa rectification khaina pho akoto DM phai sapaikha to chwng osposto babe swijakna nangani ADC elaka no twi chwng nogor ponchayat khailaiya. Chwng general elaka no twi nogor ponchayat khaina chini kuno apotti kwrwi, kuno apotti kwrwi. Kintu ADC elaka ni ek tukra jodi ha nawi khaikha khai abo chini apotti tongo. Sir, oboni chini apotti. ADC authority ni bwkhaktwi tabuk bo obo hai khe je abo. ADC authority joto somoi no borok no khaikha. Nwng first te to nwng ADC elaka no khobwi nwng je nogor ponchayat khainani thang tongo. Nwng se ADC no sikang janokna nango, ang o elaka no khobwi, ADC elaka no khobwi nogor ponchayat khaina nango hinwi. SDM se saimano, bo saimano tei map tongo bini thani, oro SDM thani map tongo. Bo tangwi abono jodi ADC elaka no twi khaikhe bo ADC authority no janokya. Moto sikokni samung, moto khogwi sompurno borok siring siring khe bising twi khe chupchap khe khaina naimani. Tangwi borok DM, SDM tangwi government no janokya, ADC authority no janokya. Je matro saimankha ADC authority chithi rikha, chini borom gwnang CM chithi rikha. Tabuk ADC authority ni bwkhaktwi abo hai tabuk borok to without notification, without no objection certificate, no objection kagoj naiwi no borok abo hai khe khogwi rikha hinwi je nwng je samani. Hinkhe tabuk borok o Tabuk to oro joint je team ni mani, tabuk je borok declaration twi phaimani. Oro to kun joint team se kwrwi kho. Joint team kwrwi kho borok. Borok ADC, ani kok khe ADC, ADC authority no, ADC authority no, oroni DM, SDM office hoite tabuk bo officially kuno notice rwi ba janok jaya ko, chithi ri janok jaya ko. Tabuk suk porjonto officially chithi thana nangnai. Officially chithi jodi thangya khe bahai khe borok hini oro agogwi phaina ba. Na, abo to thik tongo, abo true. Abo kintu DM ba nini nogo Doctor Manik Saha no simi se chithi rijak khai, rijak khai, rijak khai, CM no, kintu DM ni bwkhaktwi abono kuno DM no to chwng ri manglak. Abo to nini samung ya, CM ni samung ya. Abo tabuk se wngnai, borok just jano ya officially. Officially jano kathu borok DM, SDM jano kathu. Jano kha oboise rinai chwng. Sir, officially jano cancel ma khainai. Oboise khaibo mano. Tang khaimai wngnai. Oboisoi. Oboise khaimano. Ebong omtwi kwbangma dristanto tongo Assamo hindi, nini North Cachar hindi, je government amtwi khe twlangmani no court o thangmani pore taisa yakari ma rimani bo omtwi kwbangma dristanto tongo. Chwngbo thanai chini Bisramganj sudu area elaka ya kwbangma jaga jeta thangmani chwng abo High Court khainai, Bisramganj High Court khainai ang sani rikha. Ang nije bwchanai aro. Bwchanai, bwchawi khainai. Tangwi khayang ADC elaka no ek tukra ya. Obo chwng simi ya. Bubagra bo phai bwcha phainai. Bo elaka twlangjak Pusko bari rok bubagra phai yakung bai phai guri phainai. Ang nongno sakao se ang bubagra salai khe details salai khe ang oroni hinko. Ebong oro chini ha jekhane phano wngthun, sudu not only Bisramganj, jekhane ADC elaka no general khaina nai tongo, o jaga no chini choba bwchanai, hor bwchanai arono suja kok. Tabuk ADC NOC to nangnai ble na, je kunu ADC elaka o thangkha kai nini NOC ma nagra kho. Abo Sixth Schedule ni raida twi, kintu oro to government nahaya ble. Oro to government nahaya, DM bo saimano. Bo khe ain saimaya, SDM khe saimaya. Tini oro andolon nungnai somosya jiri tongkha. SDM training ni mung ri khari thangkha. Tangwi khar thana nang? Tangwi tongmaya bo oro tini o problem khaiye? Beng thang. Oro hearing ni dino tangwi tongmaya bo? ADM no aro kwlang thang. Bo nije tongna nangmani bla? Tangwi tini ko bo oro tongmaya? Tangwi hearing ni dino DM eto borok ni memorandum no ekbar review khailiya? Eto borok thangwi aro protibad khaimano, tangwi borok bo kisa phano respond riliya? Ka o problem sabo khaikha ba government khayo, mo DM khayo. Porikolpito babe domo government o problem sristi khai tongo. Maya, a maya ni bagwi maya hinkhe borok tamni bagwi hai khe final notification khai amtwi khaiman. Abo borok gopone khaikha ta, a gopone khaimani to ta protibad cholilai tong ble. Obo khe protibad khaima simi lama block khaima simi somosya somadhan. Somaya chwng ko khainai, court o thanai no sai no rikha ble court o thanai khaigera na ta. Problem to borok simi ya, chwngbo to problem tabuk lama kasujak tongmani hajar hajar borok tini gari lai maya, borok lai maya. Obo bo to kaisa problem le. Problem nwng sristi khai chwngbo problem sristi khaina nangnai. Government problem sristi khaikha, solve bo bono ma khainai. Solve bo bono ma khainai. Moti oro Bisramganj ni borok ya, Tiprasa rok ya. Problem government sristi khaikha, government no saton, ADC elaka no bad dui, chwng nogor ponchayat khainai. Ses. Problem ses. Otai kunu problem kwrwi. Government saton, tang government saya tini. Tang government saya. Sana nangnai bo.